Tapahohoma, tapuji matuhatta, marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon nina Tuhan Jehova, ianggo halak partigori mangoludo binahen ni parsi hohotna, marhapor seaon, alai anggo dihalak perjahat dang adong hasonangan. Haleluya.
yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hupangi dohami tuho, salehon matuhami todi ni hasitongan dohot dame, asa takas hubotohami nasa lomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di Minggu Sadarion iman atar surat di 5 Musa 20 sia ayat sia. Ipi dohamu luhutna jongjong Sadarion di adopan ni Jehovah debata munai. Akka induk muna, akka marga muna, akka situa muna, akka panuturi muna, rodi sadok Israel sada-sada. Olak ni ido sahakna atong rak mangido gogo mahita tu ado pani debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Oh,
Tato poti madosata tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan. Sitopa na sana adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahu ulahami marhitesian pangalausion nami di patikmu. Ima marhitesian si tubuh-tubuh ni rohanami naroai nang sian pakatayon nami nasoture ro di pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami natama si tutu doho na uhumami ala ni dosa nami i alai na tersol-sol bagi dohami nuaing ala ni i asima roham dihami ale debata nami pardenggan basa jala para si roha doho ale ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saya sama dosa nami isa luhutna, jala suruh matodim na badiai, turoha nami be, asa terbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabe sahat hami tuhangoluan na sora suda, na pinar bagabagam di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tabege maha tabaga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosatta. Musa pe akka robean jala humutal pe akka dolok. Alai anggo parasi ni rohakku nasotupa musa sianho. Jala padan ni hadameokku nasotupa humordit ninna Jahoba si asi iho. Hasangapon madi debata na digijang. Amen.
Tabegema hata ni debata turpu di ariming gutta sadarion. Imana ni enet sian sada Tesalonika bidutolu ayat sada rodi ayat 10 tolu. Marsikap soring mahita majaha. Tarapul rohani apostel Paulus dung hamumulak ni si Timoteus. Ala nasotar taon hami be si holnami denggado di rohanami holan hami majolo tading di huta Aten. Asa unang diunggil hon akka hapor suhoni nadeba sian hamu, ay diboto hamu do tusido hita dipadiri. Dibaheni dang tartaun ahube gabe husuru namanak kasih hapor siaon muna atik beha naung diujuni si pangujunani hamu gabe magopo maon nang huwalo jahon hami. Disima tarapul hami marningot hamu ale akadongan dibahen haporsuhon muna nakpe didodoni ragam ni hagogoton dohot haporsuhon hami. Ai hamulia teodiama tarlehon hami tu debata balos ni saluhut halalas ni roha nahu hilala hami dijolo ni debata nami marningot hamu. Alai debata amat tasadiri dohot tuhat ta Yesus ma pabuluson lakanami tuhamu. Laho patoguhon rohamuna gabe soha suratan marhabadiao dijolo ni debata amatta dinaroi tuhat ta Yesus rap dohot saluhut akka nabadiana olak ni ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu ado pani debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahom bar tu patik mi. Amen. Tahatidak ma hapor siaw tahi songon nahina tidakon ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion rapak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba
Ido ama pergogo na suatu dosan na tumopalangi dotano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sesadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siato di parbadia, adora suhabubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit di panguhuman silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru, dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pergogo na suhatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohok na mate. Au persea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohok dihasisaan di dosa, dohok dihatai namadok, mulak mangolu sogok daging ni halak nang mate, dohok dihangoluan na sorasuda. Amin.
Shalom mamanginang. Tabege matiting nama sa di huriata di bagasan sa mingguon. Titing nama cinta damai minggu paduahon dong Trinitatis 29 Juni 2025. Naparjolo. Goar ni minggu dohot topik minggu. Goar ni minggu tasadarion ima minggu paduahon dong Trinitatis. Hasi tolusadaon ni debata dohot topik minggu. Satia mangihuton dohot makobasi Tuhani. Napaduahon sosial huria di minggu naro tanggal 6 Juli 2025 pasahat sosial huria dohita songot dalatta mangurupi dongatta di bagasan parsahiton tapasahat mai di bagasan lasneroha tupoti na pinarada ni huria ni pitu masuk dung sidung parmingguon. Patuluhon malua khusus di hari minggu sadarion di parmingguon pukul 6 wib di patupado GBI dohot Katolik tatangya kema anggiat gabe ruas na mangolu partodion nasida di tonga-tonga ni huriatta na paupaton paturu malua di hari minggu sadarion di patupado ujian tulisan holantu aka perguru ima di pukul 10.4 manang pukul 2 botari dohot ujian lusan perguru rap dohot natoras di pukul 10.30 manang 1.5. Di hari Jumat tanggal 4 Juli 2025 di Patupag Gledi Resik dohot latihan kor tu perguru malua ima di pukul 10 manang jam 6 sore maringanan di gereja. Di hari Minggu naro tanggal 6 Juli 2025 di parmingguan pukul 10 wib di patupado ulaon makatidakon haporsiaon manang naik sidi tu akaya nakota naong marguru hurang lobi sataonon jala diuduti ma marulaon nabadia na didohotan ni anakon perguru dohot natoras manang keluarga. Songoni nang akaruas nagiot rohana dohot marulaon nabadia. Na palimahon padidion nabadia. Di minggu naro tanggal 6 Juli 2025 di parmingguan jam 10 wib di patupani huriata do padidion tu poso-poso dohot dadana naso tardidi dope. Tuaka amanami inanami naong mendaftar asa Roma marguru di hari Jumat tanggal 4 Juli 2025 pukul 10 manang jam 5 botari maringanan di gereja tahun. Napon-napon dana nasorang. Nah di hari Rabu tanggal 25 Juni 2025 di basa-basa hotu hatta dosa halak dana bawa di keluarganya mata marnaik hot mitua samosir inata nona rini boru situkir ruas sian sektor 2 hipas dodak dana kina sorangi songoni nang natorasna. Nah di hari Sabtu tanggal 20 Juni 2025 di basa-basa hontu hatta dosa dadak dana boru di keluarga ni amata parningotan hasudungan situmorang dohot inata Yulia Francisca boru simanjuntak sian sektor 12 hipas dodak dana nasorangi songoni nang natorasna. Napapituhon ruas napida mamuka minggu sadarion nunga pida huria keluarga amata Oscar Hotlan Marpaung inata situa Carolina Manurung dohot 2 halak yanakon nasida ruas sian sektor 5 keluarga pindah huria tu HKBP Mahanaim, Resort Mahanaim, Pemantang Siantar, Distrik 5, Sumatera Timur. Napawaluhon, sumbangan bunga altar di minggu sadarion, imasian keluarga, Nyonya DJ Situmorang, Boru Silain, ruas sektor 12. Mauliate ma di pasahat, huriata tu ruas na menyumbang bunga altar. Napasiahon, perhalado doho ruas na marsahit,
manang pemulihan. Na parjolo Mikael Kolose Nainggolan perawatan di Rumah Sakit Hermina sian sektor 5. Na paduahon Sendro Butar-Butar perawatan di Rumah Sakit Hermina sian sektor 102. Na petuluhun Nyonya Situa Hasibuan Boru Butar-Butar perawatan di Rumah Sakit Apen sian sektor 4. Nomor 10, selamat ulang tahun Sude Perhalado Doho Ruas Nihuriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh Dohot Parbagason Tuhamu Saluhut Perhalado Dohot Ruas Nihuria mulai tanggal 23 Juni 2025 sahat tanggal 20 sia Juni 2025 sadarion. Saya diramoti Tuhatta Mahamu dilehon gajang ni umur jala Tuhatta ma nama masu-masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang perdangingon di aka ulaun muna. Goarni nama ulang tahun na perjolo Elmina Borusitorus tanggal lahir 24 Juni 1942 marumur ma 82 tahun siak sektor walu. Na perpudi Bintang Veronica Marbun tanggal lahir 27 Juni 2010 umur 9 tahun sian sektor 5. Saya diramoti Tuhatta Mahamu dilehon gajang ni umur doho di pasu-pasu Mahamu diak kaulaun muna. Hatani Tuhatta nama dok di 2 Korintusia ayat 15. Alai mauliate ma tu debata ala si lehon-lehon na nasahat naso tarhatahoni songoni ma titing na meragam di huriata botima.
martangi yang mahita. Mauliate mardongan puji-pujian di sobaho rohanami tu culum ali Tuhan nami. Di sialah habal gaum wali amang nabasa. Mangaramo tingolu nami di bagasan nasa minggui. Boy hami marsaor di minggum nabadiaon. Pasu-pasu masu di ruas di huriam. Naung ro mamuji marsobba tuho. Dalam nami maka mauliatehon. Sudia kedinggan di basam. Naku parsauliho kami di bagasan nasa minggui. Opi ali Tuhan. Adorang saudara ni hami minggu naik baruon. Sipasahatomu tuhami ali Tuhan. Bohali mangolu nami marhiti hatam nabadiai. Asadong gogo nami mangihutto doh mangoloiho. Diragam nyaka parsorion nami. Pasu-pasu maruas ni huriamon. Siadat danak poso-poso sahat tua kana tua-tua nami na lanjut usia. Toktong di bagasan hapor siaon na mangolu. Lasroha nami bainomu mabigi hatam nabadiai. Asamulak kami marlongaton hatami. Sesa dosa nami nagodangi. Asima roham. Marhiti Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami Tuhan. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu. Horas. Damang dohot dainang. Remaja na posobulung. Nahina holongan. Di bagasan gowari Tuhan ta Yesus. Adorang sohu pasahat. Barita nauli nasihat Tuhan tadi hita manginang di parsaurat tahun. Pribahasa anak muda mengatakan kenal maka sayang, tak kenal maka tak sayang. Alani patadahonoku madiriku dihita manginang remaja na posobulung nahina holongan. Ya au na jongjong di mimbar sadarion khobar tu titing na dong di tangga tabe ima bibel pro linceria boru na pitupulu. Nungamar hasoho tanau tu amata raja ima amang raja guguk. Jalanung nga di palumehon debata di hami opat dak danak sadama boru na margawar asima solapide na sedang di semester pitu nama manginang di fakultas manajemen bisnis di USU. Nomor 2 Jogi Domingo Raja Guguk nuai sedang praktek lapangan di Lagu Boti Godung nungatong di semester pitu di STT Pematang Siantar. Patuluhon papaton ima siliduat si kembar. Bonardo Raja Guguk dohot Bonardi Raja Guguk. Mereka sekarang sedang mengikuti Jetun Games di Siborong-Borong City. Sadariom pesta puncak nih Jetun Games di HKBP yang diikuti oleh kalau tidak salah 19 distrik CHKBP. Amanginang kami nuaing mangula di Huria HKBP Resort Kutacane. Nah pindah tugas tahun 2021 Sian Jogja HKBP Hatopan Resort Hatopan pindah mahami ke Kota Cane 2021 sedang berada di 4 tahun di Kota Cane. Nah sedang cuti dohami yang manginang mangebati yanakon nami nadong di Medan doh nah sedang praktek lapangan nuaing di Lagu Boti. Jadi rencana mungkin marsugut mulak mahami tu Huria Pakobasyon nami di HKBP Resort Kota Cane. Alani sahak matabe sian huriata Kota Cane tuhita Huria HKBP Resort Cinta Damion. Horas damang dainang nahina holongan kajaloma bohalito ditta hatani debata natar surat di sada raja-raja bidu 10 sia memukamai sian ayat 15 sahak rodi ayat 20 sada tatangihon ma manginang sono mahatani tu hatta dihita alai nimna jahoba matu ibana
mulak maho tu dalan muhian tukkan Damaskus lau maho tu si jalamiahi si Hasael bahen raja gumonggom Aram miahi doho si Jehu anak nisi Nimsi bahen raja gumonggom Israel miahi doho si Lisa anak nisi Safat sian Abel Megola bahen panurirang sikatmu jadi manangise nama lua sian podang nisi Hasael ikon mate bunuon nisi Jehu main jala manangise nama lua sian podang ni Jehu ikon mate bunuon nisi Elisa main akub ni tinggal lepehu bae di Israel 7.000 hala saluhut na iyak kana so mangalopit ululitot na marsobatu Baal doh na sodung mangumma ibana dungi mardala masih Elias yani gabe jupaksa si Elisa anak ni si Safat tongon maninggala ibana dohot 12 pasang horbo di jolona ibana sendiri mangolat-olat pasang na pasang 12 honi dungi dapoton si Elia maibana laos dilikupon sampai-sampena tu ibana dungi ditadikon si Elia maka horboi si Elisa maka horboi jala marlojong manghuton si Elia di dokma walo asau jolo mangumma damang dohot dainang asa huton ho dungi ninna si Elia matu ibana lao mahumulak ayangado nakubain itu ho dungi mulak maibana sian labungna jala dibuat sapasang horbo laos dipotongi doi ula-ula di horbo ido dipake marmasak dihuti jala dilehon panganon nyakana posona dungi borhat maibana manghuton si Elia gabe parhaladona ido sahatna hurian itu hatta namar lastiroha di bagasan minggu tasadarion nunga masuk kita tu minggu paduahon dung trini tatis laos di paupuk dohita tu sada topik ima topik satia mangihuton dohot makobasi Tuhani setia mengikuti dan melayani Tuhan. Saya pikir dari nas bacaan yang sudah kita ikuti, sudah kita baca berulang-ulang, baik di pertanian maupun di keseharian, di akar pergumulan, sudah kita rasakan apa yang mau Tuhan berikan untuk kita hari ini sebagai penguatan. Mau lihat tema di Tuhatai 20 sia hari selama bulan Juni nungata dalani amanginang remaja na poso bulung marsogo nama habis bulan Juni masuk mahita tu bulan Juli semester dia manuaeng yang menjadi evaluasi dari Tuhan kepada kita ketika topik minggu diperhadapkan dengan kita setia mengikuti dan melayani Tuhan setia mengikuti dohot makobesi Tuhani. Kalau ada diulang kembali kita mundur sebentar mengevaluasi diri kita, mengevaluasi hidup kita, sudah sejauh mana kita mau bersaksi dengan Tuhan dalam hal mengikut dohot mangula di bagasan Tuhani. Amanginang ahadona masa di peristiwa di Turpukon seorang Nabi Elia yang diperhadapkan dengan raja yang begitu jahat sekali nama buan mangela-ela bangsa di debata asa marsoba tu debata gana-ganan tidak setia bangsa Tuhan itu tidak berkesabaran hilang pengharapan Allah digoda dipengaruhi seorang raja yang begitu jahat sehingga membawa mereka tinggalkan Tuhan itu. Dangadong nama sasiani, dangadong dapat manangah hasiani. Tolema bersobat di bata gana-gananon, disodo dapat sudah. Ima tawaran
Begitu banyak umat Tuhan yang meninggalkan Tuhan saat itu. Bahkan nabi-nabi Tuhan akka panurangi debat tadi bunuh si Raja Ahab. Tinggal ya. Sahalakku nama buah nama bailokku menghadapi narohana. Jadi bangsa pingalau meninggal Tuhani sudah meninggalkan mesbah Tuhan, lebih percaya kepada Raja Ahab yang begitu jahat dan sekongkol juga dengan istrinya yang bernama Isabel. Si Isabel dari kamu mak holaro Raja Ahab pabuahon aku ngamar mati yang tongak kepasukaku di bae siliai wana mau raja nami Tuan Putri di mana turi penai. Mulut aja mulai 15 memang mungkin kurang dalam pemahamannya. Lekun tajah haidu mulai ayat sedih. Apa sih yang terjadi dengan peristiwa itu? Marmatean akka panurirang dongan ni Silia di pamate Raja Ahab. Aletong dunia dong mati di bayar Raja Ahab akka pasukan ni dongan ni Raja Ahabi. Ujungna holso ama Raja Ahabi. Hidok koma turipena. Solo beh. Bagaimana surat memang turipena. Solo beh. Atau rolot bagaimana beh. Mangasangi masih sebelon. Mangasangi. Songoni di itu. Di mati sudah ke pasukan bi. Ah enggak benar ini katanya. Enggak benar ini di mana? Paima. Marsogot dari mana tiki. Marsogot tiki songonon. Iko kupamati. Si Eliai hubah doho sanai. Nasa nama ngulu doh kabang sona. Dohoti hupamati. Nina sahalak istri. Imana margo Raja Ahab Isabel. Bah. Isabel sebab biar lagi. Siak kajol maun. Amanginang. Siak kajol maun. Isi na sebab biar amanginang. Sasadasa nama. Mangalo seorang perempuan yang begitu beringas untuk mengambil nyawanya. Merencanakan membunuh dia. Tidak mau naruhana. Babelok mangalo sesedesa bukan tidak mampu amanginang. Seorang Nabi Elia yang diurapi oleh Tuhan, yang didoakan oleh Tuhan, yang didaulat oleh Tuhan, dipercayakan oleh Tuhan, pasti dia mampu untuk melawan siapapun. Alai narohani bana aduh saya tidak mau mati konyol dengan menghadapi seorang perempuan. Dangulu au mate alani sahala borua. Ate akka manginang. Dang nama biari bana. Anggo secara fisik tapi secara manusiawi. Hal yang tidak mungkin seorang laki-laki melawan perempuan. Ate akka mang dak sialon ina berbeda. Jadi molo muruk akka ina taon amang na burju. Tumago majo ibadaw ya kan ditahya manginang ise mahita nasohya berbeda bertuduh majo. Siapa yang tidak pernah berantem suami istri kawan coba dulu angkat tangan ke bawah aja ke bawah lah gak usah ke atas nanti kelihatan sama inang pasti iya olodohita berbeda pasoal suami istri mana ngalani keuangan, mana ngalani yanakon, mana ngalani perkarejuan, mana ngalani simatua, mana ngalani hop berjabu, mana ngalani dia mai. Gododo. Muruk. Inatai itu amatai. Ala leleng mula atong. Gitu kan? Leleng mulak amatai. Kubereng dak parkodi tua kon. Anggo di kota Cane. Sepanjang jalan ini, kau dituak sudah, itu kau dituak. Ayam biar tahu, alani lubang kau si dalan, kurang lubang kau tongkan, kalau ngaya hamus si bolga, kau parah lebih rasaon, kau tacanion, kau lubang itu kan, kalau biar kamat temulak, tu dia mana dengan orang mat temulak, tu lubang orang tu jauh, naraku masih patah. Saya ulah limedena, kau dituak ki, buana maam. Mubana maam. Saya tahu tu tahu lali mede ikut dituakan. Ai terlalu sejabu. So muba pe tahu.
lo momaro di si, ya kan? Ido dia ka ama. Ido. Angkat edina kaina kita bodoh kan? Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Imajo. Paredehnya dahu aminang, nda tereliminasi do. Ido, dak cukup umur hati hai, dak cukup umur nanti. Iko menyogo umur kan? Imedina kaina. Mula ka ama dong. Hola susah kama tahun suntukon, marsa kon burukon, tertarik gitari dengan seperti naonan. Ini selesai. Kan? Dan kita kamang daong, hubereng, bohina kamukon, dangadong isoni, hade hakabibido ini. Hakabibido kan? Imana masa tungolu ni si Elia, ama inarohana, anggo siap fisik dan kalu auto hoi tonan, inarohana. Belum kalah aku sama kamu bro, kan? Tapi hal yang tidak mungkin seorang laki-laki melawan perempuan. Ujung ngalau masih Elia, martabuni maimana. Dia bersembunyi, martabuni masih Eliaon. Nang yau be ya Tuhan, tukso di yau be ini mana, dangolo be yau ini mana. Ima kalimat pengulangan beberapa kali, ada 2 kali dikatakan ayat 21, ayat 19 dungi mardalan masih si Elia siani Jepang sama si Elia belum lagi di situ. Ada kalimat pengulangan hidup ibana dangolo biau lahu mata urusan pajomi de ibana ale Roma de bata ai warua hoiso nang pe martabuni si Elia rodo suruh-suruan di Tuhani manariho di bana manga majo martabuni bahasa ada gua bersembunyi mana di sini. Mungkin sebetulnya dia bermenung, bermeditasi. Buasa ko gawi tinggal sasada au nama iluas Tuhani marmatean akadong aki naruhana asido nya roha mamering mulola sasadesa nama. Dang naso sanggu ibana adong ko Tuhan na mangolu. Alai diberikan Tuhan penguatan. Kamu akka manginang jok dosongoni ngolu ni hajol maonon. Mabiar nakubuat orang kornya kaina unang mabiar ho di ngolumi adong do Tuhani inna kan dengar orang debu songoni anak UTF ate dapat kirim angkat di songoni godang di sihabiaran muai di parngoluonon amanginang mudah-mudahan akka ama dang mabiar tu akka ina nanti mabiar roh amang tok kainat tajabu daong kan alai bah ai baru jelas do mabiar roh inang tok kamat tajabu mabiar agamang irinai hape do tuhata hai istri tunduklah kepada suamimu romena tahu do koma himada inang mamereng suamina do yang inang di hatimu aja di hatimu Gak usah nyanyikan sakitnya tuh di sini di dalam hatiku indah kan? Dang botong dia lusia matai, mulu amatai raksia lusa di kosip bukan? Alai acik marohana kan? Dilului mak potona pas fotonya matai dilului mak. Anggo itidus ma fotonai, anggo tu konian, tu soboi lusi hata tuh itidus pas fotonai. Ya mah ngati dangi. Alai dok tu hatai dok, hai istri tunduklah kepada titik dang boy koma kan itu artinya di situ bukan seperti Isabel dia langsung mengatasi kejahatan dari suaminya dia membantu kejahatan suaminya tapi yang difirmankan Tuhan kepada kita semua istri hai istri tunduklah kepada suamimu artinya di situ istri harus mampu menjadi jalan keluar kepada suaminya amin hidup solusi jalan keluar tuaka ragam ulau nadenggan contohnya inang ngakadas be katongnya matai ngakadas be ngakepes be dopek nak kepes jadi botol kepes kukes kanker kantong kering ngan idokona matai ma age marsugut manggara ruang kuliah na mahitain na kan nang terdokon inang
bataon dului ai di dokon ikulu jadu amat temat cari dak songoniat tuh nggak usah terlalu pikir kali pak, aman gitu dulu ya kan. Palabok jotong rohani undang itu terbaik majibu aman itu pak, tenanglah, dikasih Tuhan anakmu sekolah kuliah sudah dipersiapkan Tuhan itu. Lama mangicir dah itu hepeng mi pinjam jok PT Majomu remek dia mumat tuh itu pinjam jok dah PT Majomu remek kan itu kan. Pokoknya istri harus mampu menjadi solusi jalan keluar kepada suami. Itu kan molo marsai amat kami unang doko imat toko saya luar amah hotok marmitu iho dari komulak tahu mah unang nimbulas matean nu rugi kita ate itulah pak batasilah tong keluar kalau mau keluar ingat pulang labok ijo aman teh tebunak kain nanti kan itu uduk naik hai istri tunduk kepada suami hai suami sayangilah oke sebesnya mah pembuktian ado itu iya kan enggak do jelas do hai suami sayangilah pembuktian ado itu iya kan buktikan kau sayang sama istrimu bagaimanapun situasinya ngadang bagak tuh berek ko itonan hujual mahoy nang uset dang laku ya mang ate ya kan soalnya kaina nang tardok hata tuh ho amang hujual mahoy main Facebook dijual ini Facebook dang lakui tumagom mak tangyak koma ate tangyak koma godang nang sihabiaran kita he adong usahanya mata nuaing baru tutun waing baju do sahon berhasil doon lanjut do sahon mabiar do hita kamanginang masih kola geleng tak baru nang gelekon sah do sikolaon lagi satahun do ngamuk kitukit baru nangan no ke 2 tahun ngamuk kitukit sah do sikolaon mabiar do hita nung anak boru aku nggak bulan nolomo nggak 30 tahun umur nale Tuhan nggak bulan nolom soro lebih nanang hela mabiar do hita elak kudu naengon minna ngagajang umurnya anakmu nggak 30 tahun anakmu iberek kono ngamu ngamar hela ngamar paru main dah rodope paru membu baru naik idau kudu paru meku sogok sana anakku penuh ketakutan kekhawatiran songoni mana kinggoluni si Eliai hamu nakamanginang dang diloas tuhat tai masa dia kana porsiai amin. Tuhan ada pemberi solusi jalan keluar yang lebih hebat. Molo dihirim Tuhan tak akaina menjadi pembawa solusi jalan keluar bagi suami dan anak-anaknya untuk kebaikan dalam mengikuti Yesus. Mangula di tengah-tengah di Tuhani, di tengah-tengah di Huriai, di tengah-tengah di keluarga manginang. Adongko Tuhan tai pangalu-aluamu. Inna rohani si Elia sahalak kuda mak, gok biari bana. Buah mabain aku mengadopion, gok biari bana. Ujung ne surni batama, lao maho jauh madongamu si Elisa. Mereka mak Tuhan ido naro madapotok kita manginang dak kita no peroti bana ido masih Tuhanmu yang datang menemui ibu persoalanmu amang jalo solusi salibana jalan keluar persoalan minang anak kami jalo mas solusi jalan keluar saya Tuhani pergumulanmu masih Tuhan yang datang kepada kita belum kita yang datang ido dangau do perotu Tuhani alaibana do perotu hitam manginang mada botok kita sada-sada perpribadi perkeluarga apa persoalanmu pergumulanmu mangin haruana masa diho babu atuau marhua hoisone dia martabu diho bangkit dan keluar nih bana berangkat ulah hodoh dengan akka ulaumi akka tugas-tugas mi manang dia pe di bata ulau mua manginang marbeca doho margrep doho marhua doho marusaha doho mangubati do songo dokter mangajari doho ulah madenggan ulau mi di do Tuhani marabot toko sama masu diakka dani halu jahomi amin tabereng mak kehadiran ni si Elisa
Ya, Roma sielia ida potom masielisa omma responta. Dung ro Tuhani itu hita responta manginang. Respon dari seorang Elisa yang kaya raya memiliki 12 pasang kerbau. Itu kan? 2 pasang horbo. Belum berdalam mai sianon temen hatanan 12 pasang horbo. Minggir sudah, minggir. Ya kan? Ditinggal holibanya doi. Deh kamu responni akan aporsiai lau mangalusi haroro di Tuhani mana pot ibana mana foto kita ditopok Tuhanima si Elisa marhite na persona si Elia asa doho 3 hamba Tuhan doho ibana parhalado ngabi olo ibana maluri rangi madongani si Elia ditinggal holibana do bah. Ya, Elisa mampu meninggalkan hartanya demi untuk mengikut Tuhan. Mau lihat mamanginang, Om respon. Itinggal hokolo no ay ngartam di jabu. Tinggal loko geleng di jabu. Tinggal loko kau saham. Ditinggal loko kau lombu. Holalao merespon. Nunga di jauh Tuhani. Hari ini hari Minggu. Hari ini hari Tuhan. Mari bersekutu denganku. Inna tuhita nasugut. Itu humalapu mahita kamanginang. Ro merespon jojo di Tuhani ditinggal ho kamu don waeng ragam aka usahamu dohot pergumulan mi tinggal ho aka sahih mi tinggal ho dangalani ho gabi sudah tahu neng marsaur dohot Tuhani Oma respon siap kita dalata makamulatehon godang aka denggan basa ni Jahoba nata persauliho na manginang di bagasan paralan ninggolus siganupari ada respon 12 kerbau ditinggalkannya dangga bialani artanai sudah ibana mangihuton Tuhani edo ima songon edeta berpikir teh par musik kami esikem baru par musik go di kota Cane saihutonoku Yesus itah tendeo jo pare di 2 3 ya saihutonoku Yesus saihutonoku Yesus saleleng-leleng naik nanggodan habor suhon saya pengen ikut Yesus mi say ihutonoku Yesus saleleng ima tonan turpukon tuhita tonan amat sayarga mangihuton Yesus dohot makobasi Tuhani nang pegodang parukilon nang godang hasusan nang godang sihabiaran alai terus maihuto Yesusi Aisyah di bana doro jalan keluar solusi nama baik kita bangkit kembali dan berjuang untuk masa depan kita semua marsangak ma Tuhani tabang maha persiaota margogo mahita mangoloi mangihuton dohok makobasi di bagasan las di roha mahita majalo pasu-pasu nasya di bata amin. Mau lihat ya Tuhan di lokoti kini kami marsaur dohoto sehat dohami sudiru asmon di pas-pasu hogo godok ngulunami nang pegok hubul sami tutu hasusan parukilon parsorion juk di roha parukilonia ni Tuhan nang mabaen sudat hamiro lau marsaur dohoto pasu-pasu mahuriam hakai pecinta damion diluhon ni naposong pandita nami amang pendeta Merwin butar-butar dohot akan dengan nami na full timer di Huriamon lehon mali Tuhan silas di roha di suderuas di Huriamon manang di depina sida ulau-ulau nang mabiar ali Tuhan nang pegok tantangan serangan song na pinamasa di si Ahab do si Sebel alai nang idaon nami matutu pas itu tuon di si Elia do si Elisa laho mangalusi dohot manguluiho di bagasan nakka parsorioni Tuhan akan amar sahih di Huriamon ubati mak pamalu masahihnya karuasmi asaboy na sida madai
hama malum ni sahitna. Boy mana sehat musem bulak segar. Lahu mawis pasang apol ho. Ati adong naroo nali Tuhan na tua-tua namyon. Akan nalan siaon. Teluk-teluk pak nali Tuhan. Alai masih holibana marsaur dohoto. Di bawah tolibana sahit nairo mabigi hatam. Mamuji ho Tuhan. Pamalum masahitnya kadamang day nangon. Akan marsahit pamatangna. Unang luas marsahit tondina. Alai ubati ma. Pamalum makana marsahit. Nah di rumah sakit pe Tuhan. Daoni nasida. Asa hatok mula sa rumah sakit. Madapoto na ka rumah tangga na keluargana. Pasu-pasu hami akaina di huriamon. Gabe ina na marsitutu. Mabona ka jalan keluar solusi. Tuak kana denggan dari Tuhan. Unang matunaroa. Asa denggan rumah tangga nami. Denggan pacarian nami. Tura karoha nami. Tur pacarian nami. Padahal masyak kami ali Tuhan. Aka biar ni roha. Di pasikolahon akanakon nami. Sailehon ma aka bisuk dohot roha. Nang habis tara tu sudia ka anak kon nami baru nami pinopar nami ali Tuhan. Pasu-pasu akka ruas ni huriamon. Akka boru na untuk umurna leho marokak mitol dina Tuhan. Songoni akka anak na untuk umurna leho rokak mitol dina ali Tuhan. Akka ina nahol nas marenak kodopi ali Tuhan. Na mauas di parenak kononi di keturunan di pargel lengon. Leho ma Tuhan marparbue bortian yakka ina. Na mauas di pargel lengon. Asa dohok nasida madai maka mula tehon menikmati parbue di rumah tanggana. Tuhan pasu-pasu maruas ni huriamon siada danak sa roinaung lanjut usia. Narap dohot tami nuang geleng nami akan ado di parserahanan. Ramoti dongani saya lehon tu nasida akka barita na ulimi. Asa uli rohana uli dohot toldina uli na parsauranna sonia kapacarianna. Padahal masa kain parmarang daing nang toldipe. Pada usaha kami kematian yang tiba-tiba. Pada usaha kami hamatian atau pu. Luas mahami madaya kan dengan ibasami. Di ngolu siga nupari. Homa dongan nami arya doh borngin adi Tuhan. Asa toktong margogo hami nang pego akasih biaran. Adong do Yesus solusi jalan keluar. Na mga leon pangurupio di hami. Ruas di huriam. Tuhan mula maruas monsen bagas mon. Ramoti malakana sida di padaladani. Pataru tu bagas na di bagasan haipason. Goklas ni roha say toktong masihol manaringotiho. Sesa dosa nami dagudangi asiro hamdi hamira poko mahami ganupari mauliate madiho. Amen. Marede mahita.
lihat tatu di bata martangi yang mahita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasauli basa na maudutus. Kupasahat hami masen nilehon mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabi guap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa para siak kami peleanon. Pati bulu na rajaonmu di tengah-tengah di huriam dohot di portibion. Buhai marohanami. Mari todim asalam tadahami godang ni sileho-leho mi tuhami asalam girgir kami madok mau lihat tuho mari hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di Banua Gijang, saya pinorbadia magoarmu, saya roh maharajaonmu, saya saut malomoni roham, di Bonotongon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion, hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa lidongan, namar dosa tu hami, unak kami tu gion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama kita disodakon Tuhan debatama mohina tuhita jala asima rohana midahita didopakon Tuhan debatama mohina tuhita jala di pasaorhon ma damena tutodita be amen. Shalom. Ya, selamat hari Minggu. Tuhan mengaramoti hita horas.